Sáquenme de aquí. Lo imploro. Lo imploro. Pido una oportunidad. E terornan di fièrnu. Den e kapítulo di awe, Eternidat den fièrnu. Pa yuda bo tene un tiki idea di loke e realidat aki ta, imaginá ku nan tira bo den un fòrnu di kandela, kaminda bo doló ta muchu mas grandi ku esun di mishi ku un karbon sendí pa aksidente. Ya e kalor ta mas intenso. Imaginá bo tambe ku bo ta keda einan djesinku minüt, den kandela puru i henter ora usando bo sinku sentidonan. I kua lo ta e efekto riba bo alma si bo sa ku bo mester keda einan soportando e tormento ei bintikuater ora, henter un aña, mil aña? Segun algun teksto di Beibel, den fièrnu lo tin diferente grado di kastigu determiná pa kada ser humano. I e esklabo ei ku tabata konosé e boluntat di su shon, ma no a prepará su mes ni a hasi di akuerdo ku su boluntat, lo haña hopi sota. Ma esun ku no tabata sa esei i a hasi kosnan ku meresé sota, lo haña poko sota. I di kada un na kende hopi a wòrdu duná, hopi lo wòrdu eksigí, i esun ku hopi a wòrdu konfiá na dje, di esei nan lo eksigí muchu mas. Kristu ta bisa tambe den Mateo kapítulo diesun versíkulo bintikuater, Ma mi ta bisa boso, riba e dia di huisio lo ta mas tolerabel pa tera di Sodoma ku pa abo. Esun ku peka dòbel ku un konosimentu di e evangelio lo risibí e kastigu dòbel. Kada dia ku e pekadó biba riba e tera aki sin repentí, e ta añadí na su kastigu den fièrnu. Den Romanonan kapítulo dos versíkulo sinku ta bisa, Ma, pa motibu di bo kapricho i bo kurason ku no ta repentí, bo ta montoná furia pa bo mes den e dia di furia i revelashon di e huisio hustu di Dios. Loke ta hasi fièrnu mas hororoso ta su eternidat, pasobra e Skrituranan ta bisa ku e bichi ku ta kome e konsenshi di hende den fièrnu nunka ta muri. Pasobra nan bichi lo no muri i nan kandela lo no wòrdu pagá. I diabel, kende a gaña nan, a wòrdu tirá den e lago di kandela i swafel, kaminda e bestia i e profeta falsu tambe ta, i nan lo wòrdu tormentá di dia i anochi pa semper i semper. Fièrnu ta un lugá kaminda esnan kondená lo maldishoná Dios, i nan lo maldishoná nan mes. Nan lo grita i lamentá, blasfemando esnan ku nan tin rondó di nan. E perversonan lo oumentá e tormentonan entre nan mes, un akusando i kondenando e otro. E hendenan lo no repentí den fièrnu, pasobra e karakter di e pekadónan no ta kambia. Nan ta sigui ta pekadónan. Nan lo peka durante henter eternidat. P'esei Dios lo kastigá nan eternamente. Asina tambe Señor Hesus, den Su miserikòrdia infinito, tambe a duna nos e revelashon aki tokante e aseleramentu di e dianan. I si e dianan ei no a wòrdu hasí mas kòrtiku, ningun bida lo no wòrdu salbá, ma pa kousa di e elegidonan e dianan ei lo wòrdu hasí mas kòrtiku. Probablemente bo no a ripará, pero tera ta drai mas lihé ku kualke otro momentu di e último mitar siglo aki. Mira esaki. For di e dékada di añanan 70, 27 sekònde a agregá na e Ora Atómiko Internashonal pa mantené konteo sinkronisá ku e planeta mas poko poko, pero awor e kontrali ta sosodiendo. Tera ta birando mas lihé i ku esaki ta posibel ku nos mester adelantá nos oloshi ku un sekònde pa nos ta sinkronisá ku e movementunan di tera, siendo e promé biaha den historia di planeta pa kita un sekònde di e oloshinan internashonal. E kumplimentu di e profesia aki ta un evidensia kla di ku e Kreador no tin plaser pa kondená su kriaturanan. Sinembargo, kada un tin su mes libertat. Kada siman nos lo mustra e sufrimentu eterno ku hende lo biba den fièrnu. I e promé stap ku bo mester tuma pa no bai fièrnu despues di morto, ta dera e kriatura bieu pa medio di boutismo den awa. Buska un pastor awe pa sa kon bo tin ku hasié. Lo bo haña sa kon tur esaki lo ta, si e ta apliká pa e krientenan i esnan no kriente. No pèrdé!